Tuasakidila bua kutulonda lelu. Tshiola wenu udi mu njila wa Kankelenga. Kankelenga tuya ku luseka lua Mabaya, Tshilunda, badi basua nansha Kananga. Njila eyo tutukatuka ni ni Munkamba kabidi umue ni lutatu lusenga kadi mu mushiku nyewu bidi nunku kadi mu mvula tuasakidila kudi batu batuelela menji batu batuambuluisha bua ne tuenza ku mudimu wa ditunga nansha wewe tshidi utuelela menji kuteketshi to kushintuludi menji to tuambuluisha bualu tutuenza bua bana ba muena Kasai bonso. Angela ku mfumu Tshisekedi Kasala Tshilombo. Aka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  Tshitandayi wa bana milongo kabula mpuka wetu Tshitonto muledi wa bakalenga kakakakakaka Tshisekedi wa mulumba mufuila penyi mufuila mu Tshisasa Tshisekedi wetu tuetu oh mulumba wa Tshisekedi wanyi bebe Kabuila mambo kabuila mambo kakakaka Tshitandayi wa bana milongo ka mema mukwakala bidi budi bolo ja kutomusa kubomboka kwe wachibamba kanda buluba mema chisamba samba mbuji mibi kime mwine mukwa lukoke mukwakala bi kime mwine lukoka mpofu kime mwine mwaja mvite mwaja mbala mene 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 kime mwaja mbala wakabaseleo nanku wakanyikini bene beya me mwachibamba ne kanda buluba chisamba samba wambuji mibi wakujimine ni bamuji ka mukoloko kanshimba kabalo wa mikono kime mema mwine mwajambala mfumo wa bubonso eu lukoko mpoko mie mwakakoka bonso kufueka nabo kupingana kabili nabo mujitungemu kime mukolo kemo ka kya okama nagunge kalonjo katwashimushile meyi wa shamboyi kisha fa jitungu ja mukolo koko mujima mushile meyi kujikafe kujikafe no chibangu nyini kabebele wakamwipatai kiye ya mfumo wapo koliko kabonso matengo onso anayi kuchilunda tona apa mune mukangelenga to nikuba jibaswa mwabo wonso kalonjo akatwashi kakwena mfumo kwa bunasha mushila meyi wa shamboyi. Tuasakidila nudi bateleja Kasala akasala ngakwe kaba kwa lukoka Kasala ka ba kwa lukoka nanko mukulumpo wela Kasala mukulumpo mwajambala mwena mfumo wabo wela Kasala kajika yumona to bana betu haji wela bintu ebi nansha mabuli musomba udi uvuluka kwenu ha udi uvuluka kwenu makota nchini makota twanyanga mu makota nchini kadi Kasala ka kwetu bantu basomba kabe banyunga tu nzambi wanyi Randy Kent Boss Live ha kala nuvuluka kwenu nuvuluka yajikenga chitanda yonyo bana udi ufuma kwe Jimfuma kukaheha kukaheha ngwe kote wa mabaya kuhita mabaya londo mukatana na bana benu mukatangila kukuntungenzela mudimu wa bujimi wetu jim ah tunjim wetu makanda kujim tunjini makanda kujim chihawo cha bunena kai chihawo tulimo kwenza na sheve nsenga kusenga nta bwa masela senga nta na shisa tuinaya kalongo jimukuna mombinga tiboko nani matala ni byomba nkunda ntatukaye ni junayi mu majimi eno bya kukuna bya kukuna bitujika tuyinabi matala aji mishinga mikole ntwaheta bishibwa kukuna michi ya byomba tuyiheta mihehela kajani matala tukuya mwene ninzala katuibya kuja byene bya nsonga. Kali wewe ujimujira nsala pinje bumujima jimya bisensa ajakengele kuheta mamino akukuna bumujima mamilembwa matumata pinje kuheta kwa mara zara jima kwele na mayi kubintu abi ni mabiteku. Ufuma kwe Jefuma lusaka basanga kuchini kubudimi wotu ujim tukenga muni nitwenze bishijibiri muri bwayo twenze tetu tulima mujirima mwina bwani twita chakudi bunena kai marimi yako byanza situ tulima tulima vensenga musenga makwa tulima vensenga vensenga mukali bama mwe batwari bachoke mukatwini batwambulishe situ tulima nangwa bwani tukara muni chakudi ujimukuna bingani tutukuna muchomba matala jiba dya ngondo wa chitemba tukuna ngunda. We mwete tumbele tuiba hari nikamusona we kusekuna kukuna kuna shaveri sata bufuka bujugo kawena mafuka bwito tukanyana mabutu tetu tukabasomba mbo alutatu bantu tuli bachoka bakwenda kulunguluka bufuka bubunyema bwachini bari bamba ni hanu nukajima ni ngasuni kihadi byatuka biri ni barikana ni jimamu ni mwela kali tetu hitu bakudi ni mwela sibiri bitutachishi tetu bantu bakaja ntatuka inu jinai. Kakwena santra kaida koko kakwena manga muditunga tulasa twabana kulonga mututu nabwe mbani bikala balonga bikala bana tetweku bana kumbushi mayi bwa tulasa katuyimwa abautu kakuya hospital tuli nintatu yabunyi yabunyi yaji yabunyi kusaka ya mayi ni bisonse kumihele kadi bwa ku luseka lwa manga tulasa katwena koko tutulomba ni batwashile kutulasa luseka lwa basanga hospital ikala koko batwambulisha koko byajija ni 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 manga amafuka batuhesha kundi byamu bine biri kutulimina batu batuma batulimina koko batweta byakuja byakuja byaku byanze birimo kumbana bantu entatu kubyanza imijije ya byakuja njaka kuja ngondu mwela ngondu mwa kulala neza. Moni maminu kanuna nawo to. Mimi tu alutatu uri mwa kwahitira ibara ufuka ibara kuko nari uhangina ucha kuja we kukuna mamino wawo ushala kukenga kana kawi muchindo wawe kula mamino jile uri kelani bamulongo lola bali tutumbuka muchibebe mutubwele njilo wa chisuku udi ushengana baba mwakasha koko bani bantu uri makala babwele koko chibebe chololoka makala tutu amana tuambule bintu adamu ni lutatu. Pinya baji bakulongo njila mbangani. Simula matari mwa kutelle meji ye mwamba ni mufileji ijani balongo sel balongo lola mutetatu mwa kwamba di ko kutondo le mujilai. Twasakijila ndonga muyetu nyako tukakujimini to utumanye ko kasara ka kwenu. To ba biche mujari ka bimpa to ba kasara ka kwetu. Wa monyaye wa monyaye. Mema ka mema mulenyi wa kumyavi. Wamba mema mulenyi. Wa balenga lenga. Ah. Mukuwa wa ba kwa chibuyi. Wa kumyavi. Wa kumyavi abadu bang. Twasakijila twasakijila. Mema jina ja injiza jo mukishi. Mukishi? Eh. Bish. Mema njini bukoda tatu ani tatu luhita wonye lwa jagalu. Lutatu luhita bunyi ununga mala siper akai. Mala bwaga jenza mujum. Njinya mwabeu kumalwa jagalu nkasumba bujitu. Bujitu ka tusumba bingani. Matal. Jisumba byonsu makala nkunda nteta bintu byonsu tu mema njisumba. Dunda matala mine hukama kota. Dunda matala kwa kabenze 1500. 1500 uhana heba. Mpana hanya kote 1000. Kwa kutenza bujimito. Bujimi mema njimubu manya kajichene ni position wako jima bujimito tatu. Position buchini. Position wanu kakwenda chama chijima wako jima bujimito njinji mubujimi bwa byanza. Bwa byanza mbubi. Bwa byanza kabwena bwambulisha to. Ah budi buchenga kubujimene katumba. Injini mukajumeni bana banayi. Bana banayi. Ah. Ulele bish. Shinjindela mutabantu bonse balele mutatu. Bana banayi bukole wewe. Njindela tatu anyi kakuyibidela to mfumu. Pinyo ntatukai ntatukai nujibwakala nayi munjila wenu yo. Tuituji nayi munjila mujano ya njila mufu wo njila mufu. Ah njila ki muimpa to na shimutu twende ni makalu yo mumone makalu aja tukengeshe bikola kamwe na mushindo wa tambule bushitu bwabo ntufika na bwabo nyitu. Ah a partir wa njila wetu mubi. Pinyo nunambani fachi alo anonzela njila. Tujini dikanda jani ye mwenza bwani bikumbani. Ye alo anonzela njila. Fumu jenza. Ah. Nwenu to. Te tukateni maganda kwenza njira bwakateni bya moto tatu. Bwa kwenza njira wetu wa bulabe ni bwa kubye ni bwa kwenza bya mokai. Bijibe shenga bya bya tutumba. Nwenu ke bantu to bikasuto. Bikasu bijibe enza kale kabye ne bilengeje to. Problème ngwa kulengeja. Ah problème ngwa kulengeja kushungwile bimpa mene mene bwani bantu bekale benda bimpa bikumbana. Akasara kagweta kajaga kamuje mutata. Ye shiromba bwani masaka chimone chamba kutuka. Okay. Woje wakwei. Nyimenje kumwa tembo. Mukwa ntembo. Ah. Ah apa tutenze mujimu wa byanzo wa bujimi. Kaji shinto cha kumpara chetu jenachi cha kumpara cha lutatu jile ujin lutatu lwa boyi nashi mujende je bijuju muru ni moto. Jimumono. Ah tutujenga mushindu wa kwanje kutulongolwela njila kwela kabujimbwa kichinto cha kumpara. Chintu chibije katwene ne mayekola to. Tujini lutatu lwa bonyi lwa tulasa. Na kubije bijenga ne nutwambulushi ne mayekola mbwa bana kulonga bo. Ni bintu bya kwenza nabi mujimu wa bujimi. Bwa bujimi butu twenza mbwa nkasu kajitutu kebe bujimi bwa tutumba. Bwa ni byajije byekala mu province wetu twetu tujini nzala ya bunyi bifichila ku mijimu itu jitwenze ya tujenzela kayene bambulushi to. Mukankelenge bangambi nini bufuka kabushituma omuto. To mukankelenge muji bufuka majimi atu jitwenza nganta tukajitutulomba majimi abatwambulushi kuji bamfumu bajitunga bwa kwenza ni byamo kufichila ku majinga jibaina kasai balomba bwa kutwambuluisha nawo. Chintu cha kumpala katwene ne mayekola to tujine kola anugumu. Bantu ba bungi badi ne lutatu lua bana bua dilonga dia tulasa. Ke tshintu tshitutu nulomba tshia kumpala nuanji nutuambuluisha ne ma ekole. Tshintu tshibidi nutuambuluisha bua njila nansha wewe musue kumona mudi bali bane balume wamu mudi lutatu lua njila lua bungi. Ke tshintu tshibidi tshitudi tuanji tulomba. Kamuena ma hopitala to, ka hopitala kadi kamue kadi kamuena manga to. Seke bidi bijinga muntu ye musama muaba etu pa tshilambuji mayi. Ke bintu bitudi tulomba ma hopitala bua nutuambuluisha nabi kabidi. Ke bintu bitudi tulomba budimi bua nuenza ne biamua bualu madimi atudi tudienzela tutu tudienzela madimi a nkasu adi atshiokesha bikole. Muntu umue kena mua kudima budimi hectare mujima bua bianza to, bidi bijinga ne nutuambuluishe ku madimi a biamua. Tshitshitukemesha ntshani mu Kasai tutudila nzala kadi bikala ni bihahu bia kuenza madimi bibifuma ku tshinyi? Mbifafu bua muntu kuenza tshifafu tshinene bidi bijinga ne ikala ne makuta a bungi kadi katuena ne makuta to, tudi banji kuikala badianjila mu bupele. Mudimu bualu muntu umue kena mua kudima budimi 50 wa budimi anu kudinama dia lukasu fikale yekayi ne mushindu to. Ke kai tutulomba tshio tshiatshi. Twasakidila kudi bamawu bonso ba minganga. Bu mudi ba mamu Pauline Mujinga osi di munganga. Dimanya dionso adi mulamina anu ku France. Bana benu sinyaba ke bamanga. Ba mamu babalela bishimunwe. To mwetu mono mudi ba mamu bokulele bua lutatu badi balelele pambelu selon mishingi ti ka hopitala kadi kamu. Bualu kamuena ma hopitala a bungi to mo muikala ma hopitala a bungi muntu kena mua kumbuka ne mukaji apa uyikulelele ku bakuangu to bidi bijinga nutuambuluisha amu ne bintu bionso abi. Bualu eyo parti yonso eyo mpatupu nansha mudiumbuka dienu dia kumbuka kumbuji mayi to ne difika dia mua shefu Kalonji wa Katwashi tudi bapangile ma hopitala. Mbuji mayi ni mwabe kilometre 15 kilomètres plutôt. 15 kilomètres. Bon, tuela kukasala ka kwenu tushikisha bwalo apa. Mema ndi mukwalu koka wa nshimba, nshimba wa mwajambala. Mwana wa chibamba ni kanda muluba. Ke kasala ka kwetu ako. Jindesha bantu chintu bwa kubambuluisha ni kubamanyisha. Twasakidila kudi bama bonso batu bananga, batatu bonso batu bananga. Na sha vie mulubo tukwela heba moi tudi mukankelenga tudi dijinga ni action. Toi ni malab on va faire ça au Kasaï, on le fait. Quand on a dit bah ma groupe WhatsApp, aba tu ma audio, aba tu maybe bon le moment groupe WhatsApp, on dit ben FCC, ni ben IDPS, ni ben INC. Na mbimpa atu to akula mu groupe, tu kala tu hein hein udi fuma goyi. Kukamba. Kuchin. Kumbujimi. Kubujimi. Wewe tuanza bujimi? Tuanza bujimi. Wenza bujimi mufuko wa makalumu. Mubujimi wanyi bujimichi. Juma ngukosoka shekumbelo. Kumbelo ngoi. Kwa ngumbu mai. Luta tukaye lunji na lukuntu. Tuji luta tulwa bya kuja. Ujima wa mani bya kuja. Bwa chini. Tuji ni majimi, mais tout prend des fois ma bya kuku na mo majimi. Il faut une assistance. Il faut tu assister du gouvernement. Muji tu pêcher ya kuku ne bya mu bujimi à temps kutu encourager koko. Puisque mujumu wa labour ni lukaso rutonde bikola. Wakula français wenza bujimi. Njinge swali ko ni mijumu to. Mujumu mulonga chini. Mema tu mulonga bikola. Mais je n'ai pas d'emploi. Kwa chini hamuto akuiba, tu be difilo kuma jimi. Non, c'est très bien, c'est très bien. Vous avez combien d'enfants? Moi, j'en ai 8. 8 avec une femme, deux femmes? J'ai une seule femme. Pourquoi? Non, puisque c'est un choix. Okay. Vraiment, c'est un choix, c'est mon choix. J'ai voulu que je sois en possession d'une seule femme. Okay. Rentrons dans notre langue maternelle. Attends, je puisque français. Le problème est que tu me connais le tout. J'ai grandi ailleurs et puis quand je suis venu ici, même quand j'ai lancé une activité champêtre. Alors, justement, je même, j'ai fait longtemps à Kin, à Kinshasa, c'est là où j'ai vraiment grandi. Nje mfuma kumabaya tatu. Kumabaya. Mukasumba chini. Tuyakambula makala. Jikenga jabonye betu twenza bwa kufika kuneku tutwenza yini semena muinjila bwa kubwela kumbuji mai. Jila uji ni lutatu lwa jikema papa wanyu tutulomba kwa kubukalenga bwetu buji kwa kubwanji kutwelela menji njila wa chilunda mufwa. Tutukenga muinjila bikola kakwena chakwenza ni kwamba to papa wanyu tulomba hetu angubukalenga bwetu bwajitunga buji bumwene kakwoko badi mwa kutwelela kunjila tetu bali bane bajibenda bakenga muinjila ni makalu muchaji. Nonyi bali bane? Siki bali bane baji mumvo muji mubukalenga bwa chilombo yomu baji bakenga baji chilombo mwachila bukalenga. Mubangashila bukalenga. Ah, mubanshila bukalenga bwa lutatu lwetu lwa mwena Kasai sini ludi mwa kushikako. Kadi ba wetu nyaka bene bitaba bajukulu baji bamba ni amutetu baji ni mafu etu tuja tukuta. Bwa bantu baji bakenga bene babelela menshi to papa wanyi. Ah, chitu jitetu lomba kuku, ni ba wetu bangata ku menshi mimpa bavuluka kujikenga jetu jingamba se anu nenu batwelela ku menshi. Njila mwina mufu atu twakula njila utu twendele. Kena wawuteka jikalu nungutu. Jikalu jijini jikenga jajike mapapa wanyi. Ah, tutulomba kwanu ba wetu bajikoko ni menshi alusi. Batwelela kuhetu menshi tetu bali bane bina baje bamanyika mukongo ni mbali bane. Ah, ah, bayanda bohoshe babo. Ah, ah, chabusho papa. Jikalu jiji ambula mifuko yenga. Papa, muntu uju wambule mifuko ya makali itano kaji muntu akeno pese bushito abuto. Njingwambile ni muntu uju wambule mifuko itano akaji keno pese makala unga michi mibishi. Nzambi wanyi. Nzambi Muntu wanyi. uju ni pwa mukesi. Kaji uju, ah, tatu wanyi, anu nenu batangila ku bwalu bwetu. Tuju bwa kufa muchitonge mwa munungu, tufa munungu kuyi mututangi chito papa wanyi. Nudi batelejanga yenu. Hadi we musoma mu biro umpenda. Umona mwana wa bintu bijulejanya, ujutufisha bundu. Bantu mbo baba. Bantu mbo baba jakwili. Bajikuoku, hatu twakula papa wanyi, tujini lutatu lwa jikema. Makala tukambula makala. Tuji tusanga kuni bukalenga bwetu bwa maweshe junesa. Bwa kwanji kutumvwila bwa bene mikanda bavuba tutachisha mwinjilemo. Kaji atwelela menji bwa chilumbu cha njila. Papa kakwena kakwena njila to. Njila tu dishambu jimai. Kiju mwina unjila munene ujuju shambu jimai njila tu tuendeleo. Kakwena mukwabu. Bwalo atutulwa tangila ibunyu bwa bantu baje babanda bahweka. Bobikala ni mbasomba hambelo habikala bashomera. Kabemba kwa tanzolo ya bantu. Lelo ekanwe nulumbu luishamu bilumbu byani. Bakwa chibivi ba yudimo chito hakampa chito kansango. Kajanu makalo akia jumenze buni aje mashala mbulishe jitu. Kajela ikumenji bwanjile yidi makalo awumbuka ni bintu mu province akananga biye bitangila kumbujimai. Twasakidila bakulumpa bonso badi mu présidence nudi bateleja ngayenu. Nudi bateleja njimulo anunka yanyi. Kayanyi bwani twende tumona ntatu jiko twende tunuleja. Webakala we musoma kuchinsa sobeje bishe kumbujimai. Ha kumbujimai kuimpa. Bishe ku kananga, ha kananga kimpa be. Bishe ku lusambo, bishe ku kabinda. Bantu banda muna bintu bwalu muja mukuta. Ha? Muja mukuta muno kafe muno whisky mumukwata. Kajiji kenga njojeje. Jikenga njojeje. Bantu kwa bamba ni tutu bunufusha. Kato tunufusha bundu to. Tutu nuleja mudi kwetu kushala. Papa uramba hebe. Okay, tutu noela twasakijilwa bunyi bumuno kutweshe chikolokolo. Ejikenga munjile jafichi. Tukaji twenza nongwe muni mikanda, twenza nongwe ni mikanda. Myo mikanda milo chikondu kai, milo chijumu kai. Chidi chilo chitukari te tukenga munongwe. Makota masoko ya magesa magesa aja mu 8000. 7000. Kaja makutoso ayaya. Ayaka bwelo muchitaji changanyi. Baba mwana kaza ujima abagaye. Tena mwana mwagwembeyi. Wa mwana kaza ujima abagaye wa kukazumba. Manzuba kutangile bwe. Baba wa mukazumba mama mwelambo. Ya yetu teleja kujila kwa nyina. Babe ya mama ujambya bise. Walela mwana ngeicha munu. Nasaba ya ya mumatambe. Ya ya ukwate muzamu wanyu. Webu ya ya zila wagwe. Kuba kwa chimuna ukwate muzamu wanyu. Sa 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 kalaka kupingani kabili kwa dishiba chaka biche. Nguma nguma, nguma nguma, nguma nguma. Sai ngumtai, sai ngumatwai, sai ngumatwai, sai ngumatwai. Ya ya babe ye, tela baba, iboni wa babe, ya tela wa baba ya mama wa, ajila iboni, babe iboni ujambia mse. Babe iboni ujambia mse, ya tela wa lela mwana ke, iboni bani mumana. Chemo mumana. Iboni batu mumana. Chemo mumana. Angele, Ibon, Ibone, Angel, Angele, Wana Ibone, Hey. Bakalubi chintuluntulu ntumba ntumba wakulu ntumba wakumanda katuwale bija anongondo kumubalwe. Hey! Tena mwana mwagwimbeyi tuzingiza bagwe tutuwati mwana chandala tutwati mwana chandala zabana lelo nindo lelo. Nagayaya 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 kumayi mujinda kajateyi Saga nachi nyunyi chande mwina beze Naga topachi nachi tumwina byanyi Odeza tujambya mse Walela mwana ngaicha munda Mwana kaicha munda mbwena kwamba munyi kajate wa mukala. Nikalenga jaka mana ya waba muyambe. Kalenga jaka mana ya chidi mutina ye. Kachangenda kachangenda nakaya kumwana mwana kaicha munda kuba bulombe nkwakasombela chintampa cha malondo. Kai nguma twai kai nguma twai kai nguma twai kai nguma twai kai nguma twai. Nasha mwamba dafi kashikisha umwele moyo wai. Nasha papa mubanji espera kabala chena ngupo moye. Nasha bejame wa baba chena ngupo moye. Awon chilambo cha migeta. Wetu ao jina jani Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindi dimbi mubitachi wa dipoku ndi muditunga dia Kongo wa mungalata nanga nanga mukasai ndi mwenza tudiombetu mutuipachiletu kuzanjika nyikadilu ya baluba kulwisha bundu bwa mwakulu wa chiluba kumanyangana baluba bonsu pakuikala bamwe kwambulwishangana twetu bonsu lumono lwa tudiombetu ndwa kwambulwisha baluba bonsu badi bamwangala kabuloba bujima bwatuikala pamwe ni nyikadilu ya kwetu bwa kubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nkukasai mu province wa Kasai kakudi bitala bijanza kusama province udi munkatshi mwa ditunga mukosolola kacha kuchidimu cha binunu bibidi 15 mu bitupa bisatu Kasai Oriental Lomami ni Sankuru badi momu bwa byafa lukama 94 mukulu mbaluba badini nikadilu yimwe mwakulu umwe ni muji umwe province wetu mubanji mujama fer malakit kadi badi mu province eu mbalanda bafela bachaye bena Kongo bonsu kubulanda bwabo byonso ebi mbifumina kubulombodi bubi bwa kale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongo kibwalukai bena Kasai mbamwangala mundonga muyetu tuditwakula bwa kutanta kwa bena ntanda ne nsombelu mwimpe mukasai mutoke.